Sábadu fin de semana ne'e iha salaun IOB Fomento Dili, liuhusi programa IOB Confucius Classroom, realiza atividade konsulta gratuita ba estudante no dosente no komunidade balun. Doutór Luo Wei iha entrevista hateten, ekipa médiku sira-ne'e hala'o sira-nia knaar iha área saúde nian durante tinan ida, tanba ne'e ekipa refere realiza konsulta gratuita dosente no estudante, inklui komunidade sira. 我们是第10批中国医疗队啊，我们很高兴来到这个东帝汶商学院。我们是受中国政府和那个四川省卫健委的委托啊，然后我们总共有12名队员，涉及的科室主要有放射科啊，然后有泌尿外科、普外科、骨科、康复科等等。我们来到东帝汶已经有一年多了啊，也是开展了很多次，在当地开展了很多次这个义诊和这个一些其他的医疗活动啊，也是取得了很好的效果。然后因为我们中国和东帝汶也是友好的国家啊，我们也希望把这个义诊继续持续地搞下去。 Dosente IOB Gabriel Neves agradese ba IOB tanba liuhusi programa ne'e bele fasilita ona sira hodi halo konsulta gratuita ba dosente sira no estudante sira iha fatin refere. Ha'u iha moras uitoan kona-ba fuan. Ne'ebé halo konsulta kuaze fulan rua ba kotuk iha Gidu, ne'ebé ohin ne'e oportunidade di'ak ida tanba doutór espesialista sira mai ne'e, mak ha'u koko atu konsulta fali, fó-hatene fali moras sira mak ha'u hetan, ne'e sira atende di'ak no sira haruka ita halo teste fali para hasoru sira diretamente. Sira atende di'ak tanba ho língua Tetun mós sira bele atende, ne'ebé fasil ita atu esplika saida mak ita sente, moras saida mak ita iha ba sira. Hanoin ne'e buat di'ak ida tanba ita haree katak tempu agora ne'e, kona-ba saúde ne'e, vida saúde ne'e karun liu. Iha Timor, iha fatin hotu-hotu haree sente karun, iha Timor mós hanesan. Ida-ne'e buat di'ak ida ba dosente, ba estudante IOB, ba públiku hotu katak se iha ema ruma ne'ebé ke hakarak oferese hanesan konsulta gratuita mai ita, hanoin ami agradese tebes. Estudante IOB Amino Rosales sente orgullu ba ekipa sira ne'ebé mak hala'o konsulta gratuita no fahe ai-moruk ba sira. Tuir ha'u, hanesan estudante ida ne'ebé mak eskola iha IOB rasik, sente orgullu tebes ba iha parte ne'ebé mak mai ona, fahe ona ai-moruk ou mai loke ona konsulta gratuita iha eskola IOB ida-ne'e rasik, sente orgullu tebes tanba sira mai ho gratuita tebes i ami asesu mós gratuita. No ai-moruk ne'ebé mak sira fahe mós tuir moras ne'ebé mak ami hato'o ba mak sira fahe tuir. Entretantu, ekipa médiku Xina ne'ebé mai iha Timor-Leste durante tinan ida, no ekipa médiku sira ne'ebé hala'o konsulta gratuita ne'e mak hanesan Doutór Yang, Huo, Liu, Xie, Druk, Win, Cheng, Zhou no Luo Wei.